Mari, Ci. Lihat jari kelingkingnya. Ya. Terima kasih.